Saat bekerja, batuk. Memasak, batuk. Berkencan pun, batuk juga. Semuanya kacau gara-gara batuk. Semakin lama kita batuk, semakin lama juga aktivitas kita terganggu. Lalu, adakah cara untuk mempercepat penyembuhan batuk? Bagi kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Karena selain subscribe itu gratis, kalian akan selalu update video informasi seputar kesehatan terbaru dari Ragam Herbal. Terima kasih. Batuk merupakan respon alami tubuh untuk mengeluarkan dan membersihkan zat asing atau iritan dari dalam tenggorokan atau saluran pernapasan. Batuk umumnya terjadi karena adanya gangguan pada saluran pernapasan yang disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri. Pada umumnya, batuk dapat sembuh dengan sendirinya tanpa pengobatan khusus apapun. Meski begitu, ada beberapa cara yang dapat dilakukan untuk mempercepat penyembuhan batuk, yaitu istirahat yang cukup dan minum banyak air putih, minum campuran air jeruk lemon dengan madu, berkumur dengan air garam secara rutin untuk membersihkan dan mengeluarkan dahak, mengganjal beberapa bantal di bawah punggung saat tidur agar posisi kepala lebih tinggi dari tubuh, menjaga kebersihan ruangan dari debu dan kotoran, termasuk yang menempel pada kipas angin atau AC, berhenti merokok dan hindari asap rokok, gunakan masker terutama saat beraktivitas di area berdebu atau berasap, rutin mencuci tangan terutama setelah batuk. Jadi itulah beberapa cara yang dapat dilakukan untuk mempercepat penyembuhan batuk. Jika menurut kalian video ini bermanfaat, silakan like dan share video ini supaya memberikan informasi dan manfaat kepada banyak orang. Terima kasih sahabat sehat, healthy start from ourselves.